Pa algun aña kaba, mi ta ehersé e funshon di hefe di kuerpo interino. Ku formalisashon di e funshon aki, e ta pone mi responsabilidat final, e ta pone tur responsabilidat final riba mi, pasobra mi no ta sinta mas riba un funshon ku mester wòrdu yená. P'esei mi ta hopi kontentu i mi ta gradisí minister ku e proseso a keda konkretisá. Pa loke ta kuerpo polisial mes, esaki lo no ta un nifikashon signifikante. Lo mi sigui kana dilanti den duna kontenido na nos mishon i vishon. Den próksimo tempu nos lo bai evaluá nos prosesonan ku direktamente tin konotashon ku komunidat pa nos ta mas aksesibel na nos pueblo. Nos lo sigui hasi e kalidat di operashon i servisio ehutando diferente rekomendashonnan hasí pa ekspertonan i organisashonnan ku ta evaluá nos trabou. Trayektonan manera di liderato, integridat i desaroyo riba nivel den kuerpo lo sigui ta e puntonan di lansa den e maneho ku ami i mi tim di maneho ta bai hiba den futuro aki. Huntu ku gobièrnu i e sindikatonan, tim di maneho lo keda traha duru riba e retonan manera entre otro e skarsedat di material i personal, ma tambe e funshonnan krítiko ku mester wòrdu yená. Pues, mi dilanti tin hopi trabou, pero meskos ku mi éksito lo ta na disposishon di un i tur, mi ta konta ku e apoyo i e koperashon di tur partner i persona pa huntu nos forma un moketa i traha riba adelanto di nos kuerpo. Pasobra ora e kuerpo ta bon risibí, Si e kuerpo ta bon sirbí, e por sirbi e komunidat manera ta spera di dje.